Margar af þeim vörum sem koma við sögu í okkar daglega lífi eiga upptök sín í efnaiðnaði. Efnafræðingar og efnaverkfræðingar eiga miklum tíma og vinnu til þess að hámarka afköst mikilvægra afurða og sömuleiðis lágmarka úrgang. Ef við skoðum myndunar hvarf ammoníaks til að búa til ammoníak sem áburður og mikilvægt í matvæla iðnaði, að þá kom í ljós að þegar þrýstingur var aukinn, óx magn ammoníaks við jafnvægi, eins og við sjáum hér á myndinni, en þegar hiti var lækkaður, óx sömuleiðis magn ammoníaks við jafnvægi, eins og við sjáum hérna. En þessar rannsóknir þar byggðust á reglum Le Chatelier. Henri Louis Le Chatelier var franskur iðnaðar efnafræðingur sem kom fram með kenninguna árið 1884. En hún segir að ef efnakerfi sem í jafnvægi verður fyrir utanaðkomandi áhrifum, þá breytingu á hitastigi, þrýstingi og rúmmáli eða styrk efna, að þá bregst það við með því að hliðrast í þá átt sem vinnur á móti breytingunni. Þar að segja regla Le Chatelier segir að efnahvarf í jafnvægi leitist alltaf við að halda sér í jafnvægi. Ef jafnvæginu raskað á einhvern hátt, þá mun efnahvarfi ganga í þá átt sem kemur hvarfinu aftur í jafnvægi.